Шупашкарта 8 ҫулти хӗрача 60-мӗш маршрутлӑ таксире транспорт карттипе усӑ курасшӑн пулнӑ. Анчах та водителӗн терминал пулманран вӑл ӑна тепӗр чарӑнура антарса хӑварнӑ. Ҫавна май сивӗ ҫанталӑкра шкул ачин музыка шкулне ҫитме 2 чарӑну ҫуран утма тивнӗ. Кун пирки интернет-кӑларӑмсем пӗлтереҫҫӗ. Ку истори чӑн-и, хальлӗхе паллӑ мар. Следовательсем тӗрӗслев ирттереҫҫӗ. Юпа уйӑхӗнче Сочи хулинче Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксемпе студентсен фестивальне ирттерме палӑртнӑ. Унта 150 ытла ҫӗршывран 20 000 хастар яш-кӗрӗм пухӑнӗ. Форума 18 ҫултан пуҫласа 35 ҫулчченхи ҫамрӑксем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Кӑмӑл пуррисен кун пирки ака уйӑхӗн 15-мӗшӗччен фестиваль сайтӗнче пӗлтермелле. 70 ҫул каялла Пӗтӗм тӗнчери демократишӗн кӗрешекен ҫамрӑксен федерацийӗ пуҫарса янӑ ҫамрӑксемпе студентсен фестивалӗ кӑҫал 19-мӗш хут иртӗ. 1957-мӗш тата 1985-мӗш ҫулсенче вӑл Совет Союзӗнче пулнӑ. Шӑпах 32 ҫул каялла Мускавра иртнӗ фестивале Шупашкарти коопераци институчӗн ректорӗ Валерий Андреев хутшӑннӑ. Калӑпӑшлӑ уява хатӗрлесе ирттерме пулӑшнӑшӑн ятарлӑ паллӑ та тивӗҫнӗ вӑл. 85-мӗш ҫулта как раз вырӑсла каласан перестройка, гласность пуҫланса кайнӑ. Ҫавӑнпа та ытти ҫӗршывран килнӗ ҫынсене питӗ интереслӗ пулнӑ. Мӗн вӑл Совет Союзӗнче иртет. Эп ун чухне ӗҫлесе руководитель интерклуба. И ҫав интерклубра кашни кунах пирӗн тӗлпулусем иртсе. Вот пӗр тӗлпулу пӗтӗм ҫӗршывра пурӑнакансем пурте пӗлнӗ артист, певец, киноартист, певец тоже Дин Рид. Эпир унпа кашни кун икӗ кун каҫхине пӗр 4-5 сехет хушши, наверное, тӗл пулса калаҫса ларнӑ. Шел пулин те, тепӗр ҫулталӑкран ӑна уже ҫӗр ҫинче уже паян пурӑнмасть. Кӑҫалхи фестивале хутшӑнма Чӑваш Республикинчен чи пултаруллӑ 125 ҫамрӑка тата 70 волонтера суйласа илӗҫ. Пирӗн делегацие посол пулса Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова ертсе пырӗ. Фестивале хутшӑнма май пулни кашни ҫамрӑка ӑс-тӑнпа тӗнче курӑмне аталантарма, ют чӗлхесене вӗренме хистет, палӑртрӗ вӑл. Тӗнче шайӗнчи уява Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗ Татьяна Григорьева кайма шутлать. Я уже зарегистрировалась в качестве участника. Эпӗ фестивале хутшӑнас тесе регистраци тухнӑ. Форумри пур мастер-класа ҫитсе курасшӑн, паллӑ ҫынсемпе паллашасшӑн, ют ҫӗршывсемпе Раҫҫейри регионсенчен ҫӗнӗ туссем тупасшӑн. Михаил Игнатьев чӑваш ҫамрӑкӗсене яланах ыркӑмӑллӑхпа ӗҫченлӗхшӗн хакланине палӑртрӗ. Ҫамрӑксен фестивальне хутшӑнас текенсене ӑнӑҫу суннӑ май вӗренӳре, наукӑра, пултарулӑхра пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ яшсемпе хӗрсене стипенди тивӗҫнӗ сертификат парса чысларӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев.